Go, go, go. Oy, sino ba skill sa akin? Ayan, yan, oh, yan. Yan. Sorry ka. Joshua, alerto sa pasa. Steal mo yan eh, steal mo eh. Ano ba? Walang iinom, bawal uminom. Uy, kay Tatan yan. Nice! Boom! Punta doon yung ring. Di ba dito yung ring? Sabay. Sa point guard ko naman bibigay. Sa point guard. Sus, umiinom, bawal uminom. Referee. Okay, pangit. Yan, ang galing oh. Ang galing nun ah. Ganun. Siyang mabilis. Dapat aangat niya yung point guard. Wala pa skill. Nestor. Tulak mo si Kobe. Tulak mo. Bug. Yan. Oy! Iwan, baka ka talaga. RJ tutorial. Okay, ayun po na. Bibin Tutorize. XD rice. Extra rice. Ayun, ang ganda nun ah. Bago yan ah. Baban. Ay, ang hirap nan. Fish ba yan? Liwa. Kaliwa. Ay. Baba na. Brian, babay ka. Bye-bye. Okay. Tara. Picture mo na. Bibin Tutorize. Picture mo na. Picture.